Yawng a matu chyeju hte ngwipyaw ai lam hpring tsup ai shaning nnan rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai hku re. Luka ginwang online lamang kaw na shaning nnan mungga hpe htawn tsun let yawng hpe n-gun bai jaw lu na hkawhkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re law. Mungga ga baw gaw hkyen lajang let shawng lam de ngu ai mungga ga baw rai ma li ai. Chyum laika hpe shawng hti na nngai re. Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet hkum shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai. Langai mi gaw, anhte Yuda shagun dat ai laika daw kaba 1, bai na daw kaji 20 hte 21 hpe hti na re. Nanhte chyawm gaw tsawra ai ni e, chyoi pra ai Wenyi hta akyu hpyi let, nanhte a chyoi pra ai makam masham lam hta tinang dai shangang shakang nga mu. N htum n woi ai asak lu la hkra, anhte a Madu Yesu Hkristu a matsan dum ai lam hpe ala nga let, tinang dai Karai Kasang a n gaw n woi ai myit hta anga nga mu. Anhte hkyen lajang de shawng lam de ngu gaw, ndai hkrun lam hpe tsun mayu ai rai nga. Hkrun lam ngu ai gaw, hkawm sa ai lam rai nga ai hku re. Dai ni anhte hkrun lam hte seng nna, mung masa hkrun lam, hpaji hkrun lam, sut masa hkrun lam, magam bungli hkrun lam, myu sha hkrun lam ngu nna, amyu myu nga nga ai hku re. Ndai lam hta e, anhte yu ai shaloi e, shawng lam de sa wa ai hkrun lam nga ai zawn, kau mi gaw bai nhtang mat wa ai hkrun lam, htingnut mat wa ai hkrun lam, ngu mung mu lu ai hku re. Bai na kau mi bai rai jang gaw, hkring taw nga ai hkrun lam, hpang de htingnut ai mung n rai, shawng de sa ai mung n rai, ndai zawn e na hkring taw nga ai hkrun lam ni hpe amyu myu hku na anhte mu lu nga ai re. Dai ni Chyum laika kaw e, shaning 40 ning tup lagaw lam hte hkawm sa ai hkrun na lam, anhte Chyum laika kaw mu lu ai. Ndai gaw anhte amyu hku nna hkawm sa ai hkrun lam re. Anhte Egutu mung kaw na Israela amyu sha ni pru wa ai, Hkanan mung de bai wa shang na matu, pru wa ai hte shang wa na matu, hkawm sa ai hkrun lam re ngu hpe mu mada lu ai hku re. Ndai hkrun lam gaw, amyu hte mungdan hpe wa gaw gap na matu hkrun lam galu rai nga ai. Shaning 40 ning ngu ai gaw, anhte tsawmra mi galu ai hkrun lam rai nga ai hpe anhte mu chye lu nga ai hku re. Ndai hkrun lam hta amyu hku hkawm ai hkrun lam re majaw gaw, amyu ting hte seng ai lam, dai amyu kaw rawng nga ai Israela kashu kasha ni langai hte langai a asak hkrung lam mung grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Anhte yawng chye chyalu rai nga ai ndai hkrun lam gaw, Mawshe hte hpang nna, Yawshu hte wa hpung dim ai, awng dang ai hkrun lam galu rai nga ai, ngu hpe mu mada. Dai ni ndai hkrun lam byin dai awng dang wa na lam hta e, ahkyak dik ai lam langai gaw, Karai Kasang jep ai tara kanu 10 jaw dat ai lam rai nga ai. Ndai jep ai tara kanu 10 gaw, Israela amyu ting hpe hkrun lam dingyang hta e gawn hkang mat wa ai mungga tara, matsun tara mung rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai hku re. Rai na gaw, dai ni ndai jep ai tara gaw Israela amyu masha ni hpe mungdan wa gaw gap na hkrun lam hta e atsawm sha gawn hkang mat wa ai, grai ahkyak ai mungga tara, matsun tara rai nga. Dai majaw gaw, Sina bum kaw ndai jep ai tara kanu 10 hpe Mawshe hkam la lu ai shaloi e, Bum lagaw de yu wa ai shaloi, Israela amyu masha ni a san lawan n tsawm n htap ai lam ni law law byin ai jaw, pawt mayu ai hte kalang ta kabai agrawp kau ai rai timung, Karai Kasang gaw kalang bai kahtap jaw ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai mungga tara, tara matsun ngu ai ndai gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta grai ahkyak nga ai, ngu ai ndai lam hpe mu mada lu hku re. Hpa majaw ngu ai shaloi, ndai Karai Kasang jaw dat ai jep ai tara kanu shi gaw, ndai amyu langai mi, mungdan langai hpe wa gaw gap mai ai amyu langai tai lu hkra, hkrun lam ting hta e shanhte hpe e woi awn mat wa ai, Karai Kasang myit ra ai hku, Karai Kasang sharawng awng ai hku asak hkrung nna, Karai Kasang lit la ai hkrun lam, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai hkrun lam hku na hkawm sa na lam rai nga ai, ngu hpe mu mada ai. Dai majaw Karai Kasang lit la ai ngu ai hta e grau na hkrun lam ting hta lusha, Karai Kasang jaw sha ai, ngut jang gaw, hpun palawng pyi naw n je n mya ai, lagaw mi pyi naw n rawp n bum ai, nga na, Karai Kasang a woi awn ai lam, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai lam a hpe anhte mu mada lu nga ai hku re. Dai re majaw ya, dai ni ndai hkrun lam hpe seng nna anhte yu ai shaloi e grau nna, hpung hkrun lam a wora hpungdim wa daw de woi awn ai Yawshu a magam bungli hkrun lam hpe anhte myit yu na lam nga ai hku re. Yawshu gaw shi a matu shawng lam de myit dat yu ai shaloi e, hkrun lam mung ningnan re, magam bungli mung ningnan re, mahkra shi a matu ningnan, ningnan, ningnan rai nga ai. Dai majaw gaw, hpa re a ta ngu, lai sai Mawshe woi awn wa ai ten hta e, kawmi bai nhtang mat wa mayu ai lam ni, amyu myu manghkang law ai hpe shi mu ai. Matut na shawng lam de woi awn sa wa na lam hta mung, shi a matu yawng ningnan hkrai rai nga. Dai majaw hkrit ai, tsang ai, amyu myu shi hta nga nga chyalu rai nga hku re. Rai timung, ndai hkrun lam hpe awng dang hkra woi awn ra ai re majaw gaw, Yawshu hpa baw galaw sa ta, ngu ai shaloi e, kaga hkyen ra ai lam law law gaw rai nga na re. Rai timung, Yawshu gaw madung ahkyak ai gaw, tinang a asak hkrung lam hpe atsawm sha hkyen lajang ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Tinang a asak hkrung lam hpe hkyen lajang ai ngu gaw, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang myit ra ai, dai ni Myen ga hku jang Karai Kasang a bawng kata kaw shang ai asak hkrung lam hpe tinang dai atsawm sha gaw gap hkyen lajang nna, shawng de woi awn sa wa ai lam rai nga ai hku re. Dai majaw dai ni tara jahprang laika kaw e Yawshu hte seng na anhte lam amyu myu mu lu ai. Tara jahprang laika daw kaba 34 kaji 9 hta Yawshu gaw hpaji byeng ya hte wenyi hpring nga ai. Hpaji byeng ya hte wenyi hpring nga ai. Bukawm laika daw kaba 32 kaji 12 hta e, Yehowa a lam hpe htep lahti hkan nga ai, nga i. Bai na Bukawm laika daw kaba 27 kaji 18 hta, myit su ai hte wenyi rawng ai wa re. Dai majaw shawng lam de sa wa na loi, shi a asak hkrung lam hpe Karai Kasang sharawng awng ai hpunda hta nga lu hkra shi atsawm sha hkyen lajang ai ngu ai ndai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte hkyen lajang ai lam n nga jang, shawng lam de awng dang ai lam n lu la nga ai hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ya anhte 2025 ning hta, anhte gaw chyeju lam law law hpe myit mada na re. Dai ni anhte chyeju lam law law hpe myit mada ai lam hta e grau na, anhte hkam la lu na matu gaw, dai ni tinang dai, tinang a asak hkrung lam hpe e, Karai Kasang sharawng awng ai hpunda kaw shang hkra, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe atsawm sha hkyen lajang na hkawm sa wa na matu, grai ahkyak nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ya, Yuda shagun dat ai laika hta e, tinang dai, ngu ai ndai grai ahkyak ai hpe, alang lang, alang lang Chyum laika kaw e, dai hku tsun da nga ai hku re. Yuda laika daw kaba 1 kaji 20 hta e, chyoi pra ai wenyi hta akyu hpyi let, chyoi pra ai makam masham hta tinang dai shangang shakang nga mu, nga i. Chyoi pra ai wenyi hta akyu hpyi let, chyoi pra ai makam masham hta tinang dai shangang shakang nga mu. Bai na daw kaji 21 hta tinang dai Karai Kasang a n gaw n goi ai myit hta anga nga mu. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, shawng lam de sa wa ga, ngu ai shaloi, anhte chyeju lam ni amyu myu myit mada na re. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang sharawng awng ai lam hta ngang ngang kang kang anhte hkyen lajang da na matu rai nga ai hku re. Dai ni Israela amyu masha ni lawt pru wa ai kaw na, pru lawt kaw na, shang lawt amyu mungdan wa gaw gap ra ai. Rai tim, shanhte a asak hkrung lam mahkraw Karai Kasang sharawng awng ai kata hta rai nga lu na matu, dai ni jep ai tara hte kaga tara ni law law gaw shanhte hpe e gawn hkang nna, ndai hku na hkan nang hkan sa let, sak hkrung ai a majaw, dai ni ning rai nna awng dang ai chyeju hkrun lam hpe e hkam la lu ai hku re. Nu wa hpung masha ni, anhte jan gaw shani shagu jan pru ai. Rai tim, jan a shingkang lang lang anhte n lu la ai. Dai sumwi ni ka-up mat ai ten hta, anhte jan a shingkang n lu la ai. Jan chyawm gaw shani shagu pru nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, jan a shingkang zawn e Karai Kasang a n gaw n goi ai hta, galoi mung anhte nga nga lu na matu gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hpunda hte, Karai Kasang a mungga matsun tara hte hkrak anhte asak hkrung nna shawng lam de sa wa ra nga hku re. Dai ni tinang dai ngu na tsun ai lam hta e, kasa Pawlu gaw 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hte langai a asak hkrung lam hta, anhte langai hkrai a lam grai ahkyak nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Anhte Hkrismas shata ngu ai gaw, shaning nnan a matu hkyen lajang ai lam rai nga ai. Hkyen lajang ai ngu gaw, shara jaw na matu rai nga ai. Anhte Hkrismas shata hta, anhte a hkye la Madu Yesu Hkristu hpe, anhte a myit masin kraw lawang hta hkyen lajang ai lam gaw, anhte shara jaw ai lam rai nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte shawng lam de sa wa ai lam hta e, dai ni Hkrismas shata ngu gaw, anhte a shawng lam a matu grai ahkyak ai n-gun kaba rai nga mali ai re. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte shawng lam de e matut na shanang sa wa lu na matu, Hkrismas shata kaw na lu la ai mungga n-gun madu hte rau rai nna, 2025 ning de e, chyeju hte ngwipyaw lam hkam la let, anhte shawng lam de matut nna shanang sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte yawng hpe n-gun jaw ga saw dat nngai re law. Grai chyeju kaba sai.